Tab sis thaij nws thaum twg ne, rov qab luag tsis. Ib peb. Peb. Es tshav ntuj tuaj daj daj ne. Peb lub kawm ib pliag kuv tseem es mus de zaub npua thiab na ha. Ib peb. Yog ib pliag koj tseem yuav pais de zaub npua tias muab kuv qiv tas no ib pliag kuv mam xa tuaj koj. Es kuv tsuag hnov tais kuv twb yuav es mus es koj mus qiv lwm lub. Ib peb. Koj twb tseem pais tias muab los kuv qiv ua ntej mas. Koj hais lus daim hais tshiab. Peb. Yog ib pliag koj mam li mus ces. Ib peb. Yog tias ib pliag koj ua ko tas koj mam li mus ces muab rau kuv qiv ua ntej mas. Kuv qiv mus tsuag tsuag kuv mam xa tuaj koj. Ib peb. Es ntshe tsis laib los koj mus qiv lwm tus li os. Tsam ib pliag koj mus ces koj muaj hauj lwm maj ces koj los lig. Nim no kuv cov npua tshaib plab ib pliag kuv tseem yuav es mus koj mam li mus qiv lwm lub. Ib peb. Poj muab tsis cas nplaum tag npaum na, muab kuv qiv kiag ib pliag xwb mas. Tuaj tuaj lub dej xwb. Tsis hais kiag qhov lus ntawd kom laib tso. Ib peb. Poj muab tsis cas. Ib peb. Ib peb. Poj muab tsis cas nplaum tag npaum koj na, lub leej kawm tseem tsis kawm lub tej qiv thiab lauj. Lub tej qiv kiag mus ib pliag los xwb los. Peb. Poj muab tsis cas. Peb. Poj muab tsis cas nplaum luaj li, twb leej kawm xwb los nyuam qhuav muab teb kawm tej tuaj qiv xwb na, cas nyuam qhuav dub luaj lauj. Zoo qhov kuv tsis muaj xwb. Ib peb. Luag tej tsis muaj luag tej thiaj tuaj qiv mus ib pliag xwb na, cas nplaum luaj li. Nyuam qhuav muab kawm koj xwb mas qe dub kawg yom. Yog kuv muaj me kuv tsis kam. Ib peb. Nyuam qhuav muab kawm koj mas qe dub kawg yom, yog kuv muaj kuv tsis tuaj qiv na. Cov neeg qe dub koj mas ntshe yuav qe dub txog hnub twg li os. Muaj koj qe dub tag npaum koj, koj tsis txhob tuaj tuaj qiv kuv li khoom tom tsev os. Tsis muaj koj qe dub tag npaum koj, tsis hnub no mus tod. Koj tsis muaj koj nws qe dub koj yom, tsis hnub no mus tod koj tsis txhob tuaj tom peb ntxiv na, thiab tsis txhob tuaj qiv kuv tom peb ntxiv os. Txawm tom xwb puab no, kuv twb tias kuv tseem ev mus de zaub npua kuv tsis kam rau cas nws nim chim luaj li. Yog peb. Tus me. Thaij tej duab no ib xyoo nkaus ib xyoo nkaus yus li. Coj daim tiab los ya luaj cua hlob tas hmoov thiab lub ntuj no. Ib peb. Me Nplaim nkawd yuav tsev los? Tuaj los mas os. Tus me, tus me, me Nplaim. Cas tej duab no thaij ib xyoo los ib xyoo los yus li. Thiab xa pw tuaj. Tej phooj ywg los ib xyoo los tag thiab. Me Nplaim nkawd yuav tsev los? Tuaj los mas os. Tuaj koj los. Mas os, koj tuaj muab tsi na? Yog, laj laj nyob tsis tuaj koj. Me Nplaim, koj puas paub na, hnub ib na, niag xwb kuab tuaj qiv kawm ntawm kuv, Kuv hais rau nws hais tias nws no kuv lub kawm kuv tseem ib yam kuv tseem cheb tsev ces kuv hais rau nws tias kuv lub kawm kuv tseem ev mus de zaub npua no nws cia li cem kuv li ub li no tuaj. Nws xam maj cem kuv, kuv xam maj cem tsis laib nws ib los li. Puas yog na Maum Aub? Tsis. Maum Aub, ces koj yuav ruam luaj na. Es Maum Xwb Kuab cem koj cas no? Ub yau, niag Xwb Kuab ntawd hais tsis cem kuv tias nim no kuv, cas kuv nyuam qhuav muaj lub niag kawm ntawd xwb kuv niam qe dub luaj thiab. Nws niam hais rau kuv tias nim no txij hnub no lawm tod kuv tsis txhob mus qiv nws li khoom, txhob mus tom nws no, tab sis nws niaj hnub tuaj qiv kuv li, kuv tau mus qiv nws li. Yog peb. Maum Aub, yog li ko xwb no yooj yim heev os. Kuv mam qhia koj, koj mus cem nws. Li no xwb mog. Ub, no, me Nploos, cas kuv ruam luaj li yom. Tsis mog. Koj puas nrog kuv pab? Koj mus koj, koj mus cem kiag li yam kuv hais rau koj xwb ces. Tsis mus Xwb Kuab ntawd saib tsis taus kuv li, hnub no mas kuv muab nws cem kiag xwb mas. Koj nyob kuv pab os. Los nyob tsis pab mas. Ub, niag Maum Aub ntawd, ua cas hais kiag ntawd mas nws maj cem Xwb Kuab tshaj plaws mas nws txawm siv lawm kiag thiab tiag.